Sadik kau nak kadu waye nak kadidu Sagal kau ai no si ai mai pemili mangutara ya matai dia akataya si beri ya ima ino suidi ete aire sakatanya milan mata hidup kiru ayo mangaku minala kakya isi mai menagi ina nasumatan wakija maka mata itu kira kun kaluma angkana manisan amurub nakakasih baya ima pamili mangutara dawat mana ayutan dan tak kasih surah mangutar ya mata hidung ai durit kanak tanap taki negesi surah mangutara di taninderain samangku kamaran nisana hanya mananinya nakadara bagian mangutara atiya maka umbuwa ayam ananinya na umbuwa na terada dawat na di ba Yesu wa oragi anan sumalan si Yesu ya kumidera ya anan supadi ragan na wala putari apneri gembulawanan ladi ba isura ayama ananinya na putari kapani kana kagiri ya benaru lamu mabasani na oki sukura na malola wa maayong kusala kau di sadaka pa makasasalamat daya kusanduwa una matai
sura aku dirainun dewa aku nakabaninya nakali ipate harampan nasadara tumiyar kila dunami yang kibus hanya maanan ninyang kuminya tiya edungan nasakat masura ada lagi takainun napakalipating kadang ni mga harampan nasadara kadin bubuku kaninya rena kahayamanan na una sura kahayamanan ninya napakalipating kada sudah kaninya nunguni na una sura kamada kesuram buyung kapesesami ide na sura bida bida iranu kamida bida ide sainota sainggupun dataninya nubuni ide guna sura kahayamanan ya amahan yang kamada kelesut berang buku betalu pagi di dana malaharan niran sabun beula dana mata ida sura kahayamata benar ada ide imma agia mata ida nala bebula merano kamageneng biupipun mata ida ai ma adiku ini katawana ino suwir iditis ai di kana ada ino dirinya nakahina leng inop manumangad ila hari kakenap man sagiyan ita benana hayin ini sadai kuwi katawan adituna sure awaya matam binar si sura na igira ranta unta akapenalan niya kuminya kabulam ya kasih kisigia pangkatani sura kapia ngasusuku dengga di mapuru di mala asaro galang kaiyang isa sapuru tengka ayamahan niya na aya utubatan deka suka puru sukalan na pia ngasusuku dan pangkatani sura ka lagi duko kumpirna lagi dutata isna igira mi purma masih mata iya idalisu ora kakak iya mapapa ya gini kuini kataran ino mano mangadi iya di ingila anak nakadara ba iya nanagiya mata idan na melania budawan iduli kana melania budawan ada amunin etare ngakadisiti amira kaye milembe ai duli kana kadisiti amira amilaninya bulawana ai dulu kana ai nyamtan niu diragna malaya sikapura sapiya ngasusuku dana anyama ananinya na sinarabunta aleyan enaninya bulawang kagiya na sumalanu hati ya maka umbawa na daradet apa ya ini ada sadai ko pemani bulu gile lagi saunanya naselo ini iman tun nade isus tutup
sula agum kami tegum marsurago ku kanakan sanayang nya akin sudu masaka di itu amaragna inusia ima gusaka sasura ayam tangan inyo kadisiti mira ekera renanya gena milaninya ulahnya de inokna agni Patiyo sanggupan sakang maligay maangude pandu nadang pagere ikan Pena akan napende minya langge ya kapag kilang arinari kalaku Naasan mga abaya mahinagaran ko panakan sanayan Makiyang tangan kamilaninya bulawan na hadisiti mira Iyanan sumalano maigiraran tauntan na piyang susukudang kamalaja si kakeras Kanyamaanan niya si milaninya bulawan ka piyang susukudan na sarugalang ka iyang ka igagubay bintana Manumang ka iyang tangan ninyo ka Nanao kimilani na daw igihasan Ahidan na payo bamarimbang similani niya bulan Kailano niya natawag na di Naasan nakaji ipata kata na milalambat Resiputi ya misa minsan uray bulawan na katayam ito rin Ayunan dito anan nasan tangan na marataw na daw inukagiyem Apay na ristaban damini bulang galilaki sa unayan Kaanakan sa unayan na nagarang ko Obadan sumanga ibudakan na makinagaran Pagkakulang ninyo kaayakarang kumakuno Kanakan sa unayan na damadihong koron Nasan sura ako sa kasanan nila ba mabadong kaya ima Ayakarang kumauna daaliwan ang kurong katanang kumakahuanan Napan naman ako kapalaya ako dan bubay sulang mapumakinag Napagariyakan tumunit tuloy nga dato na daw Ilingan na nakalirim Tana di dawazi patak kayo na nalutuin Antang inumarantag sa'yo na Nanya akarang kumauno ka na kasaknanya na pakipayungan tanong Payungiran sarana mabinula ka binaninga sa pulo idamdaman na siya ininiragin Agad kasi palungpungas ang iluwi perala sa sasadirun na piki ipayung Kaya perang tanong kumidali ako sinta inta na si kawaluwada Adik daim Masagiyin